Hey liebe Leute, Mr. J am Mic und zwar mit einem neuen Commentary und heute geht's um den Modus Schicht im Schacht. Neu rausgekommen, seit etwa 3 Tagen, gestern das erste Mal probiert. Ja, und ich erkläre euch schnell, um was es geht. Im Hintergrundvideo läuft gerade das Gameplay vom Rufus, auch über den Modus Schicht im Schacht. Und was passiert? Er nimmt das Gerät in die Hand, spielt den Modus einisch und holt gerade mal ab. Und was lernen wir daraus? Rufus, lass die Finger weg von den Controller. Es ist einfach nicht fair gegenüber den anderen. So, jetzt wirklich schnell zum Spielmodus. Es ist ganz einfach. Zwar ist der Modus SIS nichts anderes als ein abgeänderter Modus von Sabotage. Der Modus ist ganz einfach. Es hat zwei Teams. In der Mitte von der Map hat es eine Bombe. Die zwei Teams versuchen, die Bombe zu holen, und der erste, der die Bombe hat, verwandelt sich in einen Juggernaut. Zwar nicht mit einem MG oder mit einem Schild, sondern mit der Pistole. Und dann geht es einfach darum, dass sie den jeweiligen Bombenplatz finden, Bomben legen und alles in die Luft jagen. Kennen wir von Sabotage, Suchen und Zerstören. Auch noch ein wichtiger Punkt, die Klassen. Die Klassen sind vorgegeben, also man kann nicht die eigenen Waffen mit den Aufsätzen, mit den Perks nehmen und alle Klassen haben keine Abschussserie, sondern man spielt im Spezialistenbonus. Dort auch ganz wichtig, wenn man mit dem Juggernaut wirklich das Zeug rocken will, dann im Spezialistenmodus den Juggernaut töten, weil die Perks nimmt man dann mit und dann ist man als Juggernaut eigentlich genauso schnell wie ohne Rüstung. Also wirklich saumässig stark. Also man sieht, das Spiel ist eigentlich recht objektiv. Es geht darum, Bomben nehmen, Bomben platzieren und alles in die Luft jagen. Das ist eigentlich das, was Activision bei dem Modus gedacht hat. Aber es ist überhaupt nicht so rausgekommen. Rausgekommen ist eigentlich ein Moab-Modus. Jeder versucht, den Juggernaut zu bekommen und einen Moab zu holen. Das ist doch das, was man in jedem Game sieht. Ich habe bis jetzt noch keinen einzigen gesehen, der den Juggernaut genommen hat, also die Bombe, direkt zum Bombenplatz gegangen ist und die Bombe gelegt hat. So, jetzt noch schnell zum Hintergrundvideo, und zwar wollen wir euch zeigen, wie ihr als Juggernaut am besten einen Moab könnt holen. Ich weiss, ich habe schon mal gesagt, es ist recht objektives Gameplay und eigentlich geht es ja nicht um Moab. Aber die COD-Community hat jetzt einfach mal gesagt, der SIS-Modus ist jetzt einfach ein Moab-Modus. Wenn wir jetzt zum Video schauen, sehen wir, dass der Rufus immer seine Zone hat. Er hat einfach seinen Bereich, den er abdeckt, sei es Haus, sei es unten in der Nähe vom Brunnen oder oben beim Durchgang zwischen Haus und Leitern. Dort, ganz wichtig, die Leute kommen zu einem. Die Gegner kommen immer, sie sehen ja auf dem Radar, wo der Juggernaut ist. Und das Ziel ist ja, dass sie Juggernaut werden, damit sie Bomben legen können. Also gehen sie nicht suchen, die kommen schon. Ganz wichtig, auch immer wieder abdecken. Schnell schauen, was ist ihnen passiert. Weil, wie gesagt, der Juggernaut ist nicht so stark wie die mit dem MG und dem Schild. Die vertragen nicht so viel. Aber sie können sich nachher wieder recht schnell regenerieren. Also wenn ihr mal getroffen werdet, einfach mal schnell zurückziehen und schon ist es gemacht. Auch da sehen wir, der Juggernaut hat Plünderer. Den hat er immer. Was natürlich jetzt von Vorteil gewesen wäre in diesem Gameplay, wenn er, bevor er Juggernaut geworden ist, natürlich schon im Spezialistenbonus wäre. Weil dann ist er eben, wie gesagt, eine reine Kampfmaschine. Der Siech säckelt dann besser als der Bolt, also wirklich, dann ist es ein Raketli. Auch noch etwas ganz Wichtiges, Sie haben gesehen, die Hälfte der Kills macht der Rufus fast nur mit dem Messer. Auch dort ganz wichtig, wenn er nicht schnell ziehend Pro hat, dann nehmen wir lieber das Messer führen, als dass er da immer noch nachladet. Ganz wichtig, das Messer ist ab und zu besser als die Pistole selber. So, jetzt habe ich genug über den Modus geredet. Ich habe noch ein, zwei Sachen. Und zwar haben wir jetzt eine neue Playlist. Könnt auf dem Kanal schauen. Und zwar heisst die Playlist Black Ops 2 News. Drin kommen immer die neuesten News raus. Haben wir gedacht, machen wir das, die Leute auf dem Laufenden behalten. In der amerikanischen Community fließen die immer rein. Und vielleicht gibt es Leute, die verstehen kein Englisch und wir haben die dann auf Schweizerdeutsch. Also könnt ihr gerne reinschauen. Und das erste Commentary Black Ops 2 News geht um den Modus Abschuss bestätigt. Ja, ihr habt richtig gehört, der kommt wieder vor, aber am besten schaut ihr das Video selber. Plus Daumen rauf, Daumen runter. Ihr seid frei dort. Kommentar, wenn ihr das erste Mal da sind, freuen wir uns natürlich auch über ein Abo. Wenn ihr das zweite Mal da sind, dann wird es langsam Zeit. Wenn ihr schon das dritte, das vierte, das fünfte Mal da sind und ihr noch nicht auf den Knopf gedrückt habt, Dann drückt den mal. Nein, Scherz beiseite. Macht das, was ihr wollt. Ich tu mich da verabschieden. Ich wünsche euch ein schönes Wochenende, einen schönen Abend. Geniessen es. Schönes Wetter, geht raus, zockt. Macht das, was ihr wollt. Ihr könnt auch draussen zocken, geht auch. Und ja, in dem Fall meldet mich mal ab. Ich wünsche euch einen schönen Abend. Peace. Yes! Los, DJ JD on the beat, volume like fucking 5. I'm in a great mood. It's that Mario Party 12 shit. Sheriff, yeah. This that perp music, that go to work music, yeah, this that chirp music, homie, you should chirp to it. East Coast love me, down south swag and surf to it. Midwest head bobbing, Cali boys surf to it. This that perp music, that go to work music, yeah, this that chirp music, homie, you should chirp to it. East Coast love me, down south swag and surf to it. Midwest head bobbing, Cali boys surf I'm to in it. a good mood, smiling at the state troopers. I'm freestyling right now, ask my producer. In the club, popping bottles and I'm smoking good, dude. Lost 20 grand and I'm still in a good mood. 'Cause I'ma make it back then, I'ma make it trapping. If I don't make it rapping, I'ma make it happen. I'm in a great mood, but don't start me. Leave you tied up in a little kid's car seat. Midwest say I'm sick, West Coast gnarly. Whole family with me call the shit Mario Party. We in the club, I got a pocket full of Bob Marley. 20 blunts a day like the shit is fucking parsley. Got my boy Vince singing like straight Gnarls Barkley. Me, I'm a player, call me young Charles Barkley. Homie, this that good music, do what you want to it. Front to it, stunt to it, roll a big blunt to it. This that perp music, that go to work music, yeah, this that chirp music, homie, you should chirp to it. East Coast love me, down south swag and surf to it. Midwest head bobbing, Cali boys surf to it. This that perp music, that go to work music, yeah, this that chirp music, homie, you should chirp to it. East Coast love me, down south swag and surf to it. Midwest head bobbing, Cali boys surf to it. Verse 2, yeah, I'm feeling kinda greater. Chicks, sweet and clothes in all different flavors. Call me Stapler, pocket full of paper. I'm in a good mood, middle finger to you haters. In my homie's Audi, zoom, see you later. In a good mood, but I'll bring out that laser. Patron and Percocet straight, no chaser. Such a good mood, I'll get hit with the taser. And you know that I only smoke Swishers, one flavor, original. 'Cause my Mary Jane, I got a taster. And my weed tasting something like lightsabers. Darth Vader, hit you with that lightsaber. I'm in a good mood, what you tryna make it bad for? Drug dealing scholarship, they know me at the frat I'm in a doors. Good mood, that's what I bought 50 hats for. Open up my closet and it's looking like a hat store. This that perp music, that go to work music, yeah, this that chirp music, homie, you should chirp to it. East Coast love me, down south swag and surf to it. Midwest head bobbing, Cali boys surf to it. This that perp music, that go to work music, yeah, this that chirp music, homie, you should chirp to it. East Coast love me, down south swag and surf to it. Midwest head bobbing,